al regresar a casa, cuando la luz se ha transformado en eco, después de una jornada insoportable, el tiempo y ella son como una propiedad particular. Necesito saber qué me esperaba. Oye mis pasos fríos al subir, abre la puerta, igual que se abre un diccionario para que todo ocupe su destino, y me besa en la boca. Reino de soledades oportunas, habitación casi perfecta al otro lado de los días, hospitalaria forma de quitarme el abrigo, de acariciar con ojos lentos las hojas secas de mi voz, el rastro de las calles en mis hombros, la mala tarde y el cansancio. Luego enciende la luz, tan enigmática como la piel que ha visto y ha descifrado el curso de los años. Me prepara una copa y la pone en la mesa, cerca de la butaca preferida, para que se deshaga en el silencio y acompañe el rumor de las historias, el licor impreciso que mezcla las palabras con las insinuaciones. Solo el humo y las lágrimas saben juntar las cosas. Y en el humo se juntan los recuerdos pacíficos de las noches inquietas y la inquietud de un tiempo serenado. Recuerdos de las noches envueltas con el día, las noches apoyadas en el primer instinto de aventura, la urgencia de sentir y comprenderlo todo, el deseo sin calma o la promiscuidad con las humillaciones y sus deslumbramientos, que acaban al filo del corazón inagotable, un principio de orden y conciencia. Mentira por mentira o lealtad por lealtad. El amor aceptó cambiar de estado, miró desde una sombra la quietud resistente de las brasas y buscó compañía, conocimiento exacto de fortalezas y debilidades, el misterio infinito de las repeticiones, la costumbre final de una luz elegida, el pacto negociado por la tranquilidad de una butaca, y el cuerpo que envejece con mirada de brillos juveniles. Y no es verdad, la vida no consuela del entusiasmo de la juventud con los placeres de la inteligencia. Pero hay anillos respetables en la mano que busca una caricia. Ahora me defienden tus cuidados. Jacobina si voy a ser cobarde, prudente si me arriesgo. Descanso en ti, en tus asombros, en tu lealtad antigua. Biblioteca.